Bon dimanche. Aujourd'hui, je m'en vais une nuit sur des terres publiques en hot tent. Un petit spécial aussi aujourd'hui, je vais recevoir un invité avec moi. Avec un autre YouTuber qui vient me retrouver. J'ai déjà fait une sortie avec lui, ça fait pas si longtemps que ça. À l'automne, on avait été à la pêche. Fait que vous l'avez déjà vu sur la chaîne. C'est quelqu'un qui vient du Nouveau-Brunswick. Fait que, il va avoir fait beaucoup de distance pour venir. Faut dire qu'il venait là, par rapport à son travail dans la région, mais on en a profité en même temps pour se rencontrer, pour se taper un petit camping hot tent d'une nuit. Fait que moi je suis parti plus tôt ce matin. Je vais aller trouver un spot à quelque part là, dans la forêt. J'étais à la veille de rentrer là, plus dans le bois. En même temps, je vais tester mon traîneau plus dans le bois là, avec des arbres, tout ça. Là. Fait que ça devrait être pas si pire que ça. Il y a quand même de l'espace. C'est pas un bois bien sale où ce que je m'en vais. On arrive quasiment. J'étais encore dans un petit sentier dégagé. Là. C'est des chasseurs qui ont fait ça ici. Mais là, j'étais à la veille de rentrer. Il n'y a comme plus de sentier. Mais le bois, il est pas trop sale, comme je vous disais tantôt. Là. Regardez en arrière de moi, là, ça va être comme quelque chose comme ça que je vais rentrer dedans, là, un petit peu plus loin. Fait que pour ça, ça va bien aller avec le traîneau, là, même s'il est long. En tout cas, il y a une affaire qui va super bien aujourd'hui. C'est que la neige est tellement dure que je marche par-dessus. Je renfonce pas pantoute. J'ai amené mes raquettes au cas, je savais pas. Mais clairement, j'en aurais pas de besoin. Là. Même quand je sors du sentier et que je m'en vais dans le bois, là, dans la neige folle, là, je renfonce même pas. Fait que ça, c'est le fun. Puis j'étais supposé d'aller chercher mon ami là, au point de départ. Puis là, je viens de le texter. Il vient tomber à peu près comme 1 pouce de neige à matin ici. Fait que quand même dur à croire. Là, on est au mois d'avril. Mais ouais, c'est ça. Ça fait quand même une bonne affaire parce que j'aurais même pas besoin d'aller chercher. Il va suivre ma trace. Là. Je suis le seul qui a passé. Fait que il pourra pas se tromper. Fait que moi, ça va me donner le temps là-bas de monter mes affaires, faire mes affaires, puis il va venir me rejoindre. Je suis arrivé dans la section où je veux être. Là. J'ai laissé le traîneau en arrière. On va essayer de trouver une place idéale pour mettre 2 tentes. On va être 2 tentes. Fait comme je vous disais, là, oui, c'est un test avec le traîneau, mais c'est pas du bois sale. Je le savais que c'était comme ça. C'est pour ça que j'ai pas hésité de l'amener. Dans du bois vraiment sale, ça serait pas mal plus de sport. Là.
Tu sais, si c'est des petits arbustes, c'est pas grave, là, tu passes par-dessus, puis le traîneau, il te prend, là, tu sais, il passe par-dessus. Mais aussitôt que c'est des arbres que tu peux pas coucher avec le traîneau, ça serait encombrant, là. Fait que, mais honnêtement, c'est le genre de forêt que je viens souvent, dans des forêts comme ça. Fait que ça serait pas perdu là, d'avoir ce traîneau-là. Là. Je m'en servirais quand même très souvent. Puis il va super bien là, sur la neige, là, il glisse, là, comme je vous ai dit dans ma dernière sortie, là, en avant du pélican, là, ben en avant, là, sans hésiter. Bon, fait qu'on trouve un spot. On a une genre de petite tourbière à côté. Là. Ça serait le fun d'être pas trop loin. Je me suis trouvé un spot assez plat là, pour installer la chalet ici. Puis juste à côté, là, pas trop loin, il y a un spot encore plus grand. Parce que mon chum qui s'en vient, lui c'est un tipi qu'il a. Fait que ça prend un petit peu plus d'espace. Le footprint il est plus grand à surface. Puis là, il va y avoir de la place en masse. Fait que on a quand même bien installé, à l'abri du vent. J'ai pas été trop proche de la tourbière, là, vous allez la voir, là, on la voit d'où on est installé. Mais sur le bord, il y a beaucoup d'arbres morts, puis des gros arbres. Puis le vent, il pogne pas mal plus là, dans la tourbière. Fait que installer des tentes là, c'est pas trop une bonne idée. Là. Fait que ici, on est vraiment à l'abri du vent. On a quand même une belle vue sur la tourbière. Puis on peut, comme demain matin, on va pouvoir aller se promener là, puis espérer voir un peu de faune. Mais ça, on a de la place en masse, on a du bois mort à volonté. C'est ça que j'aime de l'endroit ici. C'est une place que je viens quand même fréquemment à cause de ça. Je pourrais venir encore pour un autre 20 ans. Puis il me resterait encore du bois mort. Là. Il y en a, c'est inimaginable. Fait que c'est ça, je vais commencer à m'installer. Là, je suis pas sûr si la surface de neige, je vais faire un test avec un pic. Voir si je suis capable de le planter juste comme ça, si ça va être assez solide. Il y a une bonne couche une croûte de glace. Fait que j'ai comme l'impression qu'il va être dur à rentrer au début, mais ce qui arrive, c'est qu'un coup qu'il traverse la couche de glace, mais là, il vient lousse dans l'ancrage de la tente. Fait que j'ai comme l'impression qu'il va falloir que je les mette en mode hiver encore. Là. Mais je vais vous montrer, on va voir. On va prendre mon piquet, on va rentrer. Là, vous voyez, là, j'ai traversé. Ça a été plus dur, mais un coup que je suis traversé, là, c'est pas solide 0-0. Là. Fait que ce que je vais faire, je vais me mettre en mode hiver ici. Fait que je vais m'ajouter une paracorde un petit peu sur mon ancrage de tente. Puis je vais venir mettre mon piquet environ ici, dans ce sens-là, en dessous de la glace. Là, ça va vraiment être solide. Ouais, c'est définitivement plus solide comme ça. En dessous de la couche de glace. Là.
Fait que je vais faire la même chose pour les 4 coins. Là, j'ai installé le premier. T'es pas obligé de mettre une tension sur le premier. Ce que je vais faire, je vais aller au côté opposé. Là, je vais y mettre une tension pour que la tente elle soit vraiment bien étendue. Là. Pour tendre la tente là, du côté opposé, je suis pas satisfait avec le piquet. Le piquet est trop petit. Puis j'ai pas de mordant en dessous de la neige. Et ce que je vais faire, c'est que je vais aller me chercher une bonne branche, là, une bonne grosse branche. Puis je vais faire le même principe, fait que ça va être plus solide. La branche va vraiment aller planter plus creux. Puis là, on va pouvoir l'attacher comme il faut. Là. La visite arrive. On va aller le rencontrer. Je sais pas si vous le connaissez.
Je vais vous le présenter. Ah ben, ah ben! Ce qui se passe, j'étais dans un coin pour explorer pour la chasse aux chevreuils, puis là je tombe pour toi. Ben ouais, c'est ça. Comme ça va? Ça va toi? Ah, ça va? Caroline, ça fait un petit bout, ça fait longtemps. Ouais, une couple de mois. Ouais. Mois de septembre. C'est ça. Ouais. Fait que Rémi de la chaîne Rams Family. Fait que c'est avec Rémi que je fais du camping aujourd'hui. Mon manteau est trop chaud. Tellement sec ça part. Là. Ah ouais. Pas de temps.
pas qu'il y avait du lièvre ici. Ouais. Il a pas gagné un collègue, hein? Tabarnouche. Hein? Ouais, ouais. Ah. Petit cadeau. Colin, merci beaucoup. Hein? Super bon en plus. Ben oui. Un petit sucre à soir. Miam miam. Chocolat. Pas allergique aux noisettes. Non, non, non. Pas allergique. Ouais, ben la job de bois est pas mal tire à sa fin. J'en ai pas mal pour soir puis demain matin. Le feu ici, ben on ramasse des branches mortes, des arbres morts qui sont autour, là, qui sont tout petits. Et on l'alimente à mesure, ça va bien, il y en a tellement. Fait que c'est ça. Là, on va aller voir juste à côté là-bas, il y a des bouleaux. Il y a un paquet de bouleaux. Puis à chaque fois que je vois des bouleaux, ben je vais toujours voir pour du chaga. Je souhaite toujours d'en trouver. Puis c'est quand même des bouleaux matures, fait que ça pourrait être... on pourrait avoir une chance d'en avoir. Fait que, on va aller à la chasse au chaga. Ça, c'est bon. Ouais. Ça serait bon après-midi, là. Avec notre lapin tantôt, d'un bon stew. Ben oui, avec un beau petit lapin en chocolat. Il a passé par-dessus mes traces, hein? Ben, t'as passé là tantôt. Ouais. D'après vous autres, ces traces-là, ça a passé aujourd'hui pendant que j'étais là. Parce qu'il y a neigé, une petite neige.
Puis j'ai marché pas loin ici tout à l'heure, puis je vois mes traces, puis ils ont passé par-dessus mes traces. C'est pas mal, c'est probablement moi qui a fait peur, Possible. puis qui l'a fait lever. Au moins, il est tout seul. Ouais. Il a l'air d'être tout seul. Ouais. C'est bon signe. Avec renard, coyote, lynx. Mettez ça en commentaire si vous le savez. Une main humaine. Des grands bouleaux matures, on va aller voir si on est chanceux. Celui-là, il n'y en a pas. Mais un autre en arrière. Oh, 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 oh! Je pense que oui. Je pense que oui. Oh oui. On en a un là. Oh, puis on en a un autre en bas ici. On en a un autre là. Oui. All the way. Oh wow, ça c'est cool ça. On va essayer de ramasser ça. Puis on va ramener ça au camp. On va s'en ramener un peu chez nous aussi. On peut. Ben oui. Un petit chaga dans les yeux, c'est bon pour la santé. Un beau petit morceau. Un autre gros morceau en haut. Ouais. En haut, il est beau, hein. Ouais. Prendrait une échelle ou un singe. Les deux. C'est ça. Chaga. C'est à ça que ça ressemble. On dirait quasiment que c'est une partie de l'arbre qui est brûlée. Fait qu'on a 3 bons morceaux. On va pouvoir s'en ramener à la maison aussi. On a même laissé sur l'arbre, il en reste encore. C'est le temps de préparer notre chaga. Je me suis fait une planche. Sortir mon couteau, je vais me faire des petits cubes. Et on va infuser ça dans l'eau. Mettre ça directement sur le feu. Faire une tisane après-midi, ça va être bon. On va essayer de arranger ça un peu. Et dans le fond, c'est l'intérieur qui nous intéresse. On va le couper en deux. On va avoir 4 petits morceaux qu'on va infuser directement. Ben, cette fois-là, la fois que j'ai fait la plus frette, là, je me suis tout enveloppé dans ma couverte de laine, là, la couverte que tu vas dormir avec, là, par-dessus ton. Le zip, là, il rentre, tout rentre ma tête par-dessus, tout. Ok. Ça l'aide à maudit. Ouais, je peux imaginer. Là, t'es dehors, fait que t'as pas vraiment d'humidité, là, t'es restes en dedans. Là, tu sais. Non. Quand le feu baissait, ben là, je le sentais dans ma face. Là. Ouais. Ça venait frette, là. Ça sera pas long. Je pense que le thé est prêt. Ça doit faire un bon demi-heure facile que ça infuse. Ouais.
Une demi-heure, 40 minutes. On va voir que ça a de l'air. Oh, ça a une belle couleur. Oh oui. Très belle couleur. Comme toi, il y a une belle couleur, puis il sent bon. Ouais, la couleur est belle. Moi, je trouve ça... Le chaga, là, je trouve ça a la même couleur que le sirop d'érable. Un coup que Ouais. c'est vraiment... Puis même, je trouve qu'il y a quasiment une petite arrière-goût d'eau d'érable. La senteur, vraiment. Ouais, il va être bon. On va le mettre sur la glace. Je vais dire comme toi, on dirait que j'ai comme un petit goût d'érable, un arrière-goût. Ce soir, on se fait du steak, des gnocchis, brocoli, piment rouge, puis une petite mention spéciale pour la terre qu'on est présentement dessus. Les champignons dermatose et russule qu'on a nous autres même cueillis exactement dans le spot où ce qu'on est aujourd'hui. Fait que on va mettre ça sur le steak. Ça va être excellent. Encore gelé un peu. On est rendu au gnocchi. C'est la première fois que je fais cuire ça. Ça dit de le mettre dans l'eau. L'eau bouillante, fait que l'eau elle bouille. Les champignons sont en train de finir de cuire. Tiens, ça c'est à toi. Merci. Oh, yummy. Gnocchi, steak, dermatose et russule, brocoli. Tout sur le feu. Excellent. On a fini de souper, on a bourré le feu. Croyez-le ou non, Rémi a une application. On pogne les Canadiens de Montréal la soir. Des malades. Puis là, on va peut-être voir le 50e but de Caulfield. On l'espère. On espère que le réseau, il n'y a pas grand-chose, là, mais ça marche. Puis il faut pas bouger le téléphone de là. Fait que t'es à côté sur un arbre, puis on regarde ça.
minus 24 goal differential in second periods this year. Bon matin. Il faisait moins 6 dans la tente le matin. Quand même pas chaud. Là, je viens de repartir le feu. Couper l'humidité, chauffer ça. Ça va faire du bien. Il est 6 heures. Oh, c'est monté à 16 dans la tente. J'ai mis mon eau sur le poêle, j'attends que ça bouille. Fait que, on va prendre le premier café, ça va faire du bien. Il fait super beau dehors. Rémi il est debout aussi, là. Je pense qu'il est en train d'essayer de partir son poêle lui aussi. Se faire à déjeuner, tout le kit. Fait que, on va préparer le petit café. Un matin, j'ai des crêpes protéinées que je me suis amené. Ça se fait bien, c'est vite fait. C'est un mélange qui est déjà fait, là. J'ai juste à mettre de l'eau dedans puis faire cuire. On va commencer par les cafés. Ça va faire du bien. La nuit a quand même très bien été, là. J'ai senti le froid, une petite affaire, là. Plus l'humidité, je pense. Mais c'était pas de quoi d'alarmant, là, tu sais, là, c'était... Je me suis juste enveloppé la tête au complet, puis après ça, j'étais correct, là. Je pense que ça a baissé, genre, ça a descendu à moins 12, moins 15 cette nuit, dans ces environs-là. Mais très humide. Fait que... ça paraissait, là. Un matin, là, j'avais pas mal d'humidité dans la tente, là. Là, ça a baissé aussi l'humidité, là. 44%. Ça réchauffe plus vite dans ce temps-là. Je vais en profiter pour vous montrer quelque chose. Donnez-moi une minute. Et voilà. Il y en a-tu qui savent c'est quoi? Je vous laisserai pas dans le néant longtemps, là. On enlève la clip. On déroule. Et... tadam! On peut mettre des ustensiles là-dedans. J'ai mis cuillère, couteau, fourchette. J'ai ma spatule, ma petite spatule. J'ai mes pinces qui rentrent là-dedans aussi que je me sers souvent. Puis, en plus, on a une paille pour aller souffler dans le feu. C'est vraiment plus long que ceux que j'avais. Fait que même d'ici, là, je serais capable d'aller aider le feu du poêle à prendre de l'oxygène. Mais ça, tout ce kit-là, je vous avais parlé de la dernière vidéo, là, l'abonné qui m'a prêté son traîneau, Dan. Le traîneau que j'utilise encore aujourd'hui pour cette sortie. Ben Dan, il m'a recontacté, puis Dan, il a des talents cachés, il fait de la couture. Puis il m'avait envoyé une photo d'un kit comme ça qu'il avait fait pour lui-même. Puis il m'a demandé, il dit, ça te pourrait-tu être utile ça? J'ai dit, ben oui, certain. J'ai dit, en plus, j'ai dit, je m'en cherchais quelque chose de plus, comment je pourrais dire? Quelque chose de plus organisé pour mettre mes ustensiles de cuisine, des choses comme ça. Il me reste de la place là-dedans en plus.
sais, moi je traînais ça juste dans un sac en filet. Fait que tu sais, c'était comme plus ou moins ordonné. Là-dedans, c'est le fun. C'est vraiment ordonné. Puis ici, je pense que je vais mettre mon multitool dans cette poche-là qui se ferme. Ça, qu'est-ce qui est beau, c'est que ça. Ben, c'est que quand il est ouvert comme ça, la petite paille de feu, comme ça, on peut la rentrer. C'est fait pour rentrer ici. Fait que ça, je la rentre ici. Et admettons, je veux l'accrocher. Je peux l'accrocher. Tout se tient. Je peux l'accrocher sur un arbre. Tout se tient là. Puis j'ai tous mes ustensiles qui sont à proximité. Puis, quand j'ai fini avec, je sors ça là. Je replie ça comme ça. Puis là, on a juste à rouler. Roule ça, clip, tard, c'est fait. Fait que ça prend pas de place, c'est léger. Ça rentre dans un baril de canot, ça rentre dans n'importe quel sac de randonnée. Vraiment, vraiment content. Fait que je le dirai jamais assez. Merci encore Dan pour tout ça. Dan il s'est mis sur mon cas dernièrement, puis c'est super apprécié. C'est très généreux de sa part, puis je l'apprécie. Merci Dan. Fait du bois un matin? Ouais, un peu, là, juste parce que le bois que j'avais est trop gros et trop humide. Ok. Ça fend pas bien, fait que là, on a un petit peu de misère. Bon. Fait que là, ça, c'est bien sec. Ouais. Moi, mon père, il chauffe en masse encore. J'étais en train de faire bouillir de l'eau pour mon 3e café. En camping, là, on se gâte. Et, Rémi, lui, c'est un petit vite. Il a déjà déjeuné, pis tout. Ouais, moi, quand je me lève, Ouais. j'ai fait de mon feu, puis j'ai fait ça tout de suite. Ben oui. Ben aussi, il refait de la route aujourd'hui, là. Ouais. Sans voir un autre YouTuber. Fait qu'il y a une grosse tournée de YouTuber. Avant mon examen samedi. Ouais. Je trouvais que mon café goûtait bizarre un matin. J'ai trouvé pourquoi. Ben bizarre, écoute pas, c'est quand même bon, mais c'est pas le même goût que d'habitude. C'est parce qu'hier, on s'est fait tisane, chaga et pain. Des épines de pain dans ma bouilloire que j'utilise. Puis là, je viens de voir qu'il restait des épines de pain dedans. Puis pourtant, je l'avais comme essuyé pas pire là, avec un essuie-tout. Mais je pense qu'il restait encore même des restants de chaga puis de pain. Fait que c'est un café au chaga et pain. C'est quand même bon. Just add water. On a le water, on est correct. Oh, je sais pas si j'ai mis trop de poudre par exemple. En passant, j'ai oublié de vous en parler, mais on voulait remercier les gens qui sont venus nous voir au Salon plein air à Montréal samedi, le 28 mars, quand on était présents sur place. C'était vraiment agréable de vous rencontrer.
c'est le fun de mettre des visages sur des noms. Souvent, on reconnaît les noms, mais les visages, on n'a aucune idée. Fait que vraiment super le fun. Vous êtes vraiment du bon monde. Je suis content de voir qu'on attire des gens semblables à nous autres, puis pareil comme nous autres. Fait que thumbs up à tout le monde. Merci encore, c'est super agréable. L'année prochaine, on va essayer peut-être d'aller dans une autre région, peut-être la région de Québec. Le Salon plein air de Montréal, honnêtement, on a été un petit peu déçus là, des exposants qu'il y avait sur place. On s'attendait à voir plus de choses de camping, des tentes, des canots, des choses comme ça. Il n'y avait rien à part des compagnies de nourriture lyophilisée qui étaient quand même intéressants. Le reste, là, c'était des agences de voyage, des choses comme ça. Fait que c'était vraiment pas à quoi qu'on s'attendait. On a vu des photos de celui de Québec. Puis je pense que celui de Québec va être plus approprié à notre contenu. Puis l'année prochaine, ben on va viser vraiment Québec pour aller à ce salon-là. Fait que, on va peut-être se revoir à Québec l'année prochaine pour les gens qui sont de la région de Québec. J'ai oublié de mentionner, c'est vrai, très important, je voulais le mentionner, puis en plus, je lui ai dit que je le mentionnerais. J'ai reçu vraiment un très beau cadeau au salon plein air de Montréal. J'ai des abonnés qui sont venus me voir, puis il y a une petite fille de 11 ans, Léa. Léa, merci beaucoup. Léa m'a fait un dessin aventureur, représentatif de mes sorties. Je vais vous mettre le dessin à l'écran, là. Vous allez voir, c'est super beau. Ça m'a vraiment touché de recevoir ça d'un enfant de si jeune âge là, qui me suit et qui aime les vidéos qu'on fait. Fait que Léa, encore une fois, vraiment, t'as fait ma journée cette journée-là. Puis j'espère bien gros qu'on va se rencontrer à un moment donné. Allez, on va manger la première crêpe pendant qu'elle est prête. L'autre a cuit. On va mettre du sirop là-dessus. C'est simple, mais c'est bon. Deuxième et dernière. Ça prend de l'eau aussi avec ça. Là.
On est prêt à partir. Le traîneau est pacté. Le feu est étendu. Tout le monde est prêt. On est prêt, Rémi? Toi, ça fait longtemps que t'es prêt. Ça fait longtemps qu'il m'attend. Ouais, j'ai moins d'équipement. Fait que on prend le chemin pour la trail. Ça va super bien aller, là. Il a fait froid cette nuit encore. Fait que la neige est encore bien dure, là. On va juste marcher par-dessus la neige. Être créateur sur YouTube, c'est un engagement qui demande des heures, beaucoup d'heures. Du travail à chaque étape, du tournage jusqu'au montage. Mais ces efforts, je les vois aujourd'hui comme un investissement. En devenant créateur, j'ai découvert un réseau de personnes qui me ressemblent, des amis sincères, avec qui je partage des passions. Chaque sortie, chaque vidéo, c'est une opportunité de grandir, d'explorer et de créer des liens durables. Je réalise que chaque aventure comme celle-ci est une étape, un nouveau chapitre. Ce que je vis avec vous, ça me pousse à aller plus loin, à explorer d'autres paysages, d'autres idées. Alors, on se retrouve très bientôt dans une prochaine sortie où on continuera à grandir ensemble, à rêver et à créer. Merci du fond du cœur.